بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تماشفان هجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي بهبدور خيراتنا سيداي ملا عبد الرحمن بكن سيدة الخيراتي. خدي و پیغمبر شو راضي بي خدي توفيق و بدي. ليش راضي بسيدة سيدة أم تخوازين يلو سر بيع العين أمي تمر خبر بدو خديش راضي بي أمي حديث بيغمبر عليه السلام بخوينن. بيغمبر عليه السلام إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. رواية عدد بيغمبر عليه السلام إذا ظن الناس بالدينار والدرهم وتبايعوا بالعينة واتبعوا أذناب البقر وتركوا الجهاد في سبيل الله أنزل الله بهم بلاء فلم يرفعه عنهم حتى يراجعوا دينهم. سيدا بن سيا بحد حديث بيغمبر عليه الصلاة والسلام أم خازن تجمر شاوى سبب ورود حديثة شوهاتي شاوى حديث بوش بيغمبر صلى الله عليه وسلم قلت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. بيع العينة وقت پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده بيع كيوستنا. لكن أفجج نبوءات پیغمبره حتى معجزات پیغمبره. قلت يا زمانك وري أمي حديثة بيشوني بيع العينة عرش فريشيا كرينو فروتانا بعينة ونبك. اللي يعني أو رجع بيع العينة بي يعني. أي وري و اللي تشتكي زرارك وترتبي سر وبيع العينة جيبي بيغمبر بيجي. دي حديث وجي قوتن لفظ حديثي أبا يكشي روايتاكو إمام أحمد بزار أبو يعلاش ابن عمر رواية كرنا السنة دابي تشتك ضعيفة لكن أب حديثة دي وقالك حديثة دي جيوة تقويات كرنا بيغمبر ها قلت يا إذا تبايعتم بالعينة وقتكوا كرينو فروتان بيعتك أبا عينتك بعينتك وقتي وكرينو فروتان أخا بعينتك أما عينتي القوري تفسير بكم إن شاء الله. ويكشجي بيغمبر بي وأخذتم أذناب البقر وبدوفي تشيلكا بدوفي حيوانا وقرت يعني فازسيلة وأنم دا حيوان جلغي يعني بحيوان وزعف مشغول مشغول بو إيش أبو حيوان جلق ويكشي جد بي ورضيتم بالزرع إيش وكاري وبو زراعة بو تجارة يعني بو يعني مقصدهم دنيا إذا كده دنيا بو دنيا هنجيكو هردو مسلك غالب بالمدينة منورة زراعة ويكجيجي خودي كرنا حيوانا زح مشهور بو پیغمبر افتنه قلتنا لكن افيدي عام دبي شاملي هر تشتي بي تجارة و هر تشتي دبي ويرجي پیغمبر بي وتركتم الجهاد وجهاد تركر demek ki ev mukaddime ji terka cihad. وقتی يعني غنام جبر ما مشغول ما جهاد. جهاد وتركتم جهادكم سلط الله عليكم ذلا جهات خواندن ذلا جهات خواندن. رب عزتي جزاش جنس عمله. مسلط وقت ذلتك. يعني تشتكي كو إيدي ون بيز ذليل ببن پریشان ببن باعتبار ببن أفزلت شي دوامتك لا ينزعه رب عزته في زلته سر نارك حتى ترجعوا إلى دينكم حتى مدة ونفقرن بال ديني خوا أبي دوامك. Vê de mirov bê sadaqallahul azim. Sadaqa Resulullahil Kerim. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rast gotiye û halê hazirê alema İslamê jî cezayê emelê xwe dikişêne. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. حديث هذه ده پیغمبر بيجي إذا ظن الناس بالدينار والدرهم ظن معنى بخيله إنسان وقت کو دینار و درهم خو بخیلی پیکر بخیلی او حقوق دناوا مال ده کنه ده مال دا هف و حقوق کو دناوا مال ده ندانا وآتي كل ذي حق حقه أو حق ذي حقه نداوا حق أقربا نداوا حق مسكين نداوا حق يتيم نداوا حق ابن السبيل نداوا في سبيل الله نداوا يعني حقوق نام مالخ ندان بخيلي أو وقتكو إذا ظن الناس بالدين بالدينار والدرهم. دینارش پره زیر گوتن درهمش پره زیور گوتن پره ایروژی حکم وادنه. منو کار پی بکرسن. و یک جی و تبایع بالعینتی و بعینه جی کرین و فروتنا هو بو عینه. يعني اف كرين وفروتنا حرام استعمال كرن. جواورها كو حاشا خدي بخابنا. فعلا بني إسرائيل يعني. أو كفروت صيدا نشيرا روجا سبت سروا حرام بوبو روجا سبت حوزه خو شيت كرن روجا لحد دگرتن ماسی خو جواوره کوی خو دی بخابینن. او جی دبی ام فایزه ناخد. لكن عيني فعلا بحيلة فايزة تكون تشتي بعرش في الشيء فايزة تعريف عيني بيجنا. إيه أمي بيجن إن شاء الله. ويكشي واتبعوا أذناب البقر دي الساحة حديث بيجي يعني سر حيوان خدي كرني زحف ساكنين. عيش يا أبو دنيا. اهتمام اهتمام وتركوا الجهاد في سبيل الله. لذلك أب وكش حديثة أول الشرح كجي ليقو تركتم الجهاد. لذلك في سبيل الله. جهاد في سبيل الله وترك. Cihad zahfa. Ama gerçekten cihada fi sebilillah kema. Enzelallahu bihim belaen. Vakti ku insana eftişkir Rabbi İzzeti bela sevava dirjene. Felem yerfa'hu anhum ve belaş servana raki. Hatta yuraci'u dinehum hatta ku muracaat-ı dini khuvagrim. Sebebi uruda hadisi İmam Abdullah Kuri Umar dibeji razı buna Xuda lebi dibe ata aleyna zamanun zamanak ser me sahabi peygamber ve hat ve ma yara ahaduna ennehu ahakku bid-dinari ve dirhemi min ahihi'l muslim. Yani tikka sijma ku dünya amada di inanca amada ku em maliye meteneye ev inancaki baweri ke me yusatne ew. Medgo ev maliye me Müslümana teva. Yani gerek vi mali hukuk debene derxistin. Mal mali xodeye. Mal mali xodeye eme gori tertiba Kur'an'ı eme xerc bikin lakin tiştêj me zêde gerek em diriya xwedê de bidin. Êdî dibe ثم أصبح الدينار والدرهم أحب إلى أحدنا من أخيه. زمانك هات اللي أب دينار ودرهم محبته زيادة شبو جاء محبته براي ما مسلمان. اللي دبي جي دبي وسات شبو كويدي محبته دينار ودرهمي جاء محبته زيادة شبو جاء براي ما مسلمان. Êdî dibêje pişte êdî vê hedîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi va her du rîwayeta Abdullah kurê Umar dixwîne. Ev hedîse bin. Êdî ka xwazin tefsîra va hedîs bixwe bi çawa fuqaha ev hedîs fesirandin. Êdî dibê fesere el fuqaha û el înete. Fuqaha İslamê înet ev bazara ku Pêxember Gotiye zemanekî werê Mislimanê bi vê bazarê îstimal bikin. Got tefsîr kirine bi en yebî'a reculu sil'aten li reculin axira ila ecelin. Pertalekî malekî difiroşê yekî dî. Ama Suma yeşterîha minhu. Yani bi deyn difiroşê seyda? Bi deyn difiroşê. Û neqdî jê dikirê. Ji piştre jê dikirê bi semenin halin neqden. Hazir dikirê jê. Hazir jê dikirê. Neqîd. Bil meclis. Aynî meclisê de bi eqelle mine semen ellezî ba'aha bihi. Kêmtir jî. Kêmtir liyebqel kesîru fî zimmetîhi. Dew ku ew însan zehf binê deyna de bimêne. Yani birayê xwe yê Misliman Têxê binê deyna de ji xwe re mehkûm dike û ew jî ihtiyaciya wî heye. Û di zana wa de jî we yeslîma mine rîba. Divê em ha dikin ji bo ku em ji ribayê derkevin. Êdî ala zannîhima. Sêda em karin dîs lê vegerim xêra xwe tarîfa îne. Yani wek te da xuyakirin em tişkî bifiroşin bi deyn û em hazir bikirin. Em bi deyn bifiroşin mesela biha mesela me sed wereqî firot û em 50 wereqî jê jê bikirin. Halê hazir halê hazir de halê hazir ser ev jî ji bo xatirê ev vaya em faîzê naxwin. Ji ber ez bi hacetim îro ez ê wilo bikim yani. Ve vê jî naxwaze rehmê li birayê xwe Müslüman bikî û eynî faîzê eynî faîzê qulanî jî dikê ne xema wî ye. Eva bê'l eyne seyda. Bê'l eyne. Belê. Ev tefsîra fuqaha jê seyda. Ev tefsîra fuqaha ye. Îdî dewam dikê. Û wenesiya hedîse innemel a'malu binniyat. Her du jî innema al-a'malu binniyat ji bîr kirine. Îdî ve zalike haramun bi ittifaq al-ulemai. Ev bey'îne bi ittifaqa ulema haram e. إذا اشترط المشتري على البائع أن يشتريها منه بثمن معلوم. Wextê muşterî şert xoşbûş bike. Li ser bayî bi her ez ê baza em ê bazarekê bikin, ez ê bi deyn ji te bikirim, lê belê tê pêşin ji min bistêne. Ev na semenê jî malûm bê ev heram e. Bi îtîfaqa ulema gava ev bê li'ennehu hîletun ala tehrîm riba. Dibê hîlekek. Ji bo kugaya riba riba ye xwe ama dibê riba bera bera beye bê. Belê tamam. Fe in lem yekun beynehuma şertun Şert nava tune be. Yek diçê ji yekî bi eqda selemê malekî dikirê bi deyn. Şertek tune ye. فأجازها الشافعية لوقوع العقد سالما من المفسدات. Şafii dibêjin dibe caiz e. Bazar tune ye, çûye kiriye û vê paşî Deda qala aqd selem kir dibêjin xwe. Garê wilo firq çikî beyan bike. Aqda selemê yanî aqda selemê malekî tu dikirê erê Ne hazirane. Ne perî nadê. Heta bi ecelekî, tu bi salekî hev qas pênc ton nîsk bide min. Pênc ton. Pera jî ana bidin? Ez ne pera a pera dide. Pera ana dide û genim piştî pênc meh de, şeş meh de teslîm bike. Teslîm dike. Ew caiz e seyda. Ew aqda selemê caiz e. Lakin wextê ku lem yekun min şertuna caiz şafiye. Wextê ku şertek wisa tune bê caiz dêrin. Şertek tamam. ومنعها الأئمة الثلاثة والجمهور. Dîsa cumhur fetwê nadin yekî ku ev bazar bê bar kirin ku wî malê xwe bifiroşî ji bo ku dîsa ihtiyaten yani ji bo ku nekeve aqda selemê de şey beyaîne de. Felew ba'a el-müşteri min geyri ba'iha fil meclisi Kirî. Ancak. Nefrota bai'ê wî. Firot yekî din. Firot yekî din meclisê de. Feya înetun eydan îne bixwe. لكنها جائزة بالاتفاق إذا خلت من التواطؤ على الحيلة. Wextê ku İttifaq beriya tune biseyda. Beriya wî tune be, bazarekî wisa tune ye. Ama kirî ihtiyaca wî heye. İhtiyaca heye. İhtiyaca heye bi deyn malekî dikirê. Û ti bazarê bi kesî jî re jî nakî. Û vê başî nafiroşiyê xwediyê Nafiroşiyê êk jê kirî. Yê jê jî kiriye. Firoşekî dî. Meclisê de firoşekî dî. Yani seyda min mesela min tiştek kirî bi 100 waraqî. Ji yekî. Erê. Û êk min jê kirî yek dî di meclisê de bû. Û hema wilo şahid çê bû ez ê ji te bikirim. Kêmî 100 waraqî min firotê. Firotê çi ew çi ew çi dibe. Ev tiştek Ew tiştek bine. Êdî di wir de êdî fuqha hedîsê. Me ji hedîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem me çi fêhm kir? Leqed utiye Nebî sallallahu aleyhi ve sellem cewami'el kelimi. Yani Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hindik û manayê zehf Xwedî Teala daye neyxistiye nesîb ji Pêxember re. Ve zukirel hedîsu fî qalibin bedî'in ecîbin. Hedîs jî hatiye zikirkirin ji teref pêxember ve ama di qalibekî îcazli de, belaxetlî de li mezîd zecrî ji bo ku xelq vê bazarê neke. Ji bo ku xelq dev ji cîhada xwe neverde. Ji bo ku xelq îbadetê mal neke. Li mezî we teqrî'î weke pêxember serê însana davê li mîjiyê wa xispê mîjiyê însana ku tiştekî ha nekir. Welîzalike ixtarew ba'du şafiiye heta hinekî alimê şafiiye jî seçima we ev e ve qale ewsane şafiî bi îttîba'il hedîsî îza sahha bi xilafî mezhebî. Yani görüşa Şafii weka bey'îne hîlê cewaza hîlê bide jî ancak İmam Şafii bizzat gotî îza sahhal hadîsu fehuve mezheb wadribû bi qewlî ardal haîtî gava hadîs sahîh bê mezhebê min ew e. Hatta di rîwayetekî de dibê gava we dît xîlafa hadîsa sahîh Min rayî öne sürmüş kirbî, min rayî dabê pêş, min raya xwe dabê pêş. Hingî di eqlê min de bizanbî ku eqlê min ne di serê min de ye. Ji bo wî qasî ve kane weqafen inda hedîs Resûlî sallallahu aleyhi ve sellem. Bîlhassa Li ser va hîla alimê Hembelî ya, alimê hedîsê zehf sekine. Mesela yekî ku heqîqeta va îşa bizanibê fêm bikî İ'lam el-Muwaqqi'in ya İbn Qayyim el-Cewzî gerçekten zehf ser va îşa sekin. Hîle zamanında zehf bûn. Lakin elhamdülillah ev hîle bi hin hin xilas dibin. Û ev bey'ê hay pîsî ku ev qas rezalet terettubî ser wa dibe gereke ticar mirov xwe nêzîkî wa neke. Ebe em ê vê dekê bibin dawiya xeleka xwe îro. İnşallah me xeleka bê me temam bikin inşallah. Em gelekî şükra dikin Xwedê ji te razî be. Cezakallahu xeyr inşallah. Em şükra wê dikin gelê xwişk û birayê hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.